Fate il numero uno, fate! Ah, ma voi non credete ai miracoli, ma siete cattolica o no? Chi le vuole aiutare? Signore, come si imparava a leggere? Che non è mai troppo tardi! Noi siamo indignati! Ma come faceva buono giocare? E vuoi essere cinese! Chi vuole essere negro non sta! Ma invece un cretino! E io sto buono! Vabbè, vabbè, sto scena pazzo, andiamo al manicomio! Che cosa? Ne stai mezzo un altro tutto! Ma almeno dite qualche cosa, mortificate! Se da buona non ti togli, le piace, mortificamo da noi. E noi che ci preoccupavamo, gli avevi avevano bene! Vada, andiamo il dottor Stagnosi, quello apre le teste, chi va a casa! Pensavo che tutto culo a sta Vabbè, l'altro visto veramente! E che cosa avete visto? Un elefante che volava, un gatto che giocava a scopone, che avete visto? Una gallina che cantava la traviata! Gli altri visto morire no! E che cosa c'è di così strano? Lo sapevate che gli uomini non erano immortali? E ho visto morire mia nonna! Ma vi l'altro visto morire, ma poi mi l'ho visto che non mia vita! Oh, buono! Ah, basta, questo è Ma troppo! io annuncio che vi faccia arrestare! Queste simulazioni a scopo di accattonaggio! Ma venuto che la cinghia, comincia che la pazzia. Vada, che noi chiamiamo il dottor Stagnosi, Andiamo, andiamo, andiamo! Ah, e adesso sono i nostri. Vabbè, vabbè, chi non avesse spinto, chi lo sa che ha visto! Buongiorno! Vieni. Scusate, come chi siete? Ragazzona, sapete? Io sono un morto che cammina ancora. Allora, Mi sono venuto a volare. Volare! Ha girato tutta la notte. Sto un stanco. Poi mi direte, ma chi che è venuto a fare? Aveva venito. Sono stato l'anno mio papà e l'anno mia mamma che mi hanno fatto venire. Capite? Oh, avete fatto un consiglio di famiglia! Sembra gente seria! Già, gente seria, gente onesta, che non batte, che non pulite parla. Ma non vi preoccupate, ci stanno i morti per farlo nella lavoro. Non ci credete che i morti parlano. Sì, sì, ci crediamo, ci crediamo. E allora aiutatemi perché sto in l'inferno. E perché mi fare scendere da messi non potevo fare. Dove messi? Due mesi. Voi secondo me non avete capito proprio niente. E questa è la verità. Due persone nascono assieme, lo stesso mondo, lo stesso uno poi è nata là. Lo vedete a chi si sta scritto dopo il giornale? Ma facciamo che sono giocato per niente! Era ma frate, Frata. gemelli. Ah, allora ma come hai già capito che cosa? E qua, due cocciati. Appena ci sa avuto la notizia su cruda Marsiglia e Cavolai. E avete provato. O povero uomo che hanno arrestato era innocente. Io saccio chi è l'assassino. E muore, basta. Frate, ma prima di morire ha lasciato la lettera. Sì, ma ci è stata la feroce. E beh, ma voi si sapete tutte cose, hanno ripigliato buono! Se fa 20 anni in galera, io debito è pagato. E io non mi sporco in mano. Ma se non è vinta, mi faccio perché la C. Insomma, qualcuno non sono andata. Ha ucciso a due persone, ma nessuno sa. A voi per poco. E che tu li sapere? E va. Poi, stanno morendo lì. Ma sta succedendo? Ma già c'è, la confermo. Perché tu guarda ma pure, tu non dici va. E se non muovi, tu non mangi. Ma non posso andare a scuola. A vedere la veloce. Ha fatto la spisura del suo marito fuori che muove, non la cacca. Questa è la fine della dorme. E allora non la cacca, non ti preoccupare, ti tengo passo da lui. Non c'era nessuno. Ehi, guarda ma pure. Non parlare, se no mi sono perso il pezzo. È chiaro? La merda è completa, non ha più nessuno. E state zitto voi, perché faccia pensare. E che sto mezzo serio! C'è da, c'è da, cazzo, su che cosa? Chi sta facendo da casa nostra? Alla te! Che consolazione! Capito? Chi si vede qui la batteria torna buona! No, no. Ma c'è tutta la batteria! Ci sta, è trasferita a stanza e mi sono firmato presto. Che voglio una io che se sfilate vede me scappò. Sì. Io tengo un bagno era possibile! Che cosa? Ma che è diventato muto? Che idiota! Il suo mangia in mano, io mangio le cose che c'è. Ma guarda che noi chiamiamo a parano! La farina in doia. Che le può fare la voce a presto a mezza io perché adesso ce ne andiamo. E mo che torniamo. Non ci facile trovare furda. E lo vado torna voce come la qualsiasi cosa, scrivi, qua, mi sono non ci metto niente. Aspetta, io. Che per questo è veramente per da sta cosa. Costanini di sono, la moglie era feroce. E a dove sta marito? E che su questo mi sapete? Sono incinta, sono incinta! Mi sento pre. E chi mi figlio che nasce non si può mettere a sparare! Io mi guardo! No! No, non mi chiamate qua! Non nella tasca quando stavo là. Amico, non c'era, non c'era, non c'era. Non c'era, non c'era, non c'era. Non mi chiamate qua, non mi chiamate qua, non mi chiamate qua, non mi chiamate qua. Avete capito? C'è stato pure Mario da sta casa! Calma, calma, non ti abbellite. Calma, calma, non ti abbellire. Ah, insomma, un da Ah, non mi abbellisco, non mi abbellisco. Chissà ci che mi dobbiamo andare a posto la faccia come sparare! Zitta, zitta. Oh, Sentami, come la so, fatti. una cacciata! Ma forza qua! E non ci capito niente! Ma lasci una baciata che... E cosa va a Sta dietro a quella porta e la Chiara chiamà a qualcuno perché sta partorendo moglie. Non faccio qua! Ma siete sicuri che è il mio? Ma dove sta? Ma che sta da io non può capire! Ma mo scrivete tutto! Leopoldo Francesco! Vi fate scialù! Aiuto! Aiuto! Leopoldo Francesco! Fate che t'annunzio io! Chi ti sto aspettando? Fermo, fermo! Stava durando un piede alla Caccio l'arma e di Ma si può, poi si Ma lui è uomo che non dice che è sincero! Moglie! Moglie! Mi sparavo per mamma! Ma sì? Allora si può! Quando c'è prima da morire! Merda Marturino! E io sono diplomato a tecnica! piccirilli chi non posso continuare a fare sta vita. Mi mangia costituito. E va, va, curre, curre prima che cagna pensiero. Mi ha già ucciso con legittima difesa. Che ho bene a testimoniare, che ho bene a dire. Io so che ho bene a Cos'è pazzo? È scemo! Ma basta, questo è troppo. Io devo cambiare mestiere, io non ce la faccio più. Andiamo a farci visitare la testa da Sputanov. Andiamo da Sputanov, Una minuta, se non ci faceva lei lo sputano. Gennaro, Gennaro, tu mosci via. Tu hai trovato moglie. No, tu mosci avrei. Che hai un po' fatto tu, e lei ha testimoniato, lei sa c'è per legittima difesa. Ma che mio vanno giù. Sì, sì, arriva, arriva. Arrivo! E allora ci vedi, che ti E come si dice, ci vuole antico per dire no. Mi ha visto e ci va! Bravo! Sì.